Lamka Talk entute tingting ne vekun chibai. Tuni i program dingin a i district sunga dinga a masa pen pen bottle bawlna tuni a enkhel ei chie, hi Coal Industry ka nunga um a. Hiai hmuna hi le Saikot khuo ahi a. Hiai hmuna plastic bottle, tui dawn nang, ahihkeileh theitui bawm i chite, huaite bawl khiatna kha hi i Lamka khawpia, hi Saikot khuoa um ahi a. A neitu hi a semtute hiai sunga a um a. Tu lelin a neitupa James Cole bang leng hopina i nei ding a, huai loin a semtute bang leng bangchi banga na sem ua chite thei ut huai, bangchi banga mu thei di, bangzah man chite bang le thei ut huai, mei na tuna houlimpina i ve ding ti a sung lut ni aw le. James, hiai na machine kha, bottle bawlna kha, hiai toh kisai houlim cheu le chiu ngam maw? Hung ro, hung ro, hung ro. Okay, okay, hi kipak e. Hiai na machine kha bangchika pana non nei pata chi non hril thei diam? Ka neina tak hi chu March thla vel kha nia hung tlungna kha chu maw. Amiruokchu hi a in vel le hi lai hi earth levelling vel kan thawna khan, a in kan bawl sung le khan chu thla hni thla thum vel a lut a maw. Khan a machine kan start-na tak hi chu August date 8 khan kan start. Oh. Hung start tu hei en ei tih. Hi a machine na hiai te kha hon mut puak di ahi a, hiai kha bottle hong suak di ahi a. Huaiziakin mu nop huai mahmah dingin a kintak huai tuna en nai ni aw le. Tuta hi taka i hmu hi, a len tak pa hi engine, hi engine cooler hi na. Oh. A sunga sawn tui a um a, chun tulu khawl a um a. Chu chu khawl chun a chung tienga inthok khan tui kha recycle-in hin an pek kul ngat ngat an ta chu. Chu zoa hi vein pipe a um a, hi hi pipe-a hin engine-a hin hung lut nawk a. Chu chu kha kha tui kha hin an pek kul a. Engine hi hi a sawl taluo ding le a sat taluo ding kha a veng an ta chu. Kha kha lei khan hi hi a cooler an ta a. Hi hi engine kha sawva mi sawn a cool down an ta chu. Zuk cool down a ta. Chu chu zoa hi hi a blowing machine tak an ta chu. Hi lai tak hi a blowing machine a na, hi hi, hi lai hi a blow na. Ei hmu ang hin hi lai hi a blowing machine ei ti tak, bottle a siem dawkna lai tak kha a hung ni a. Thil dang hai kha chu accessories hung ni ngat a, hi hi bawr tak hi, hi hi engine ei hmu tak hi bottle a blowing machine tak kha na chu chu. Hi lai hin thil ṭha deu pakhat chu hi hi thir vawng a na. Chu zoa automatic-a thil iengkim hi hydraulic-in hi lai hi a control vawng a ni lei hin. I thaw suol pal le chang suol pal accident thil kha um thei a na. Chu chu accident laka chun hi laia red button ei hmu hi. Hi hi emergency stop a hung ni ta ni chu. Hi lai hin entirna dingin hi hi mould hi open ei lo thaw ta, hi ei zuk open a, ei close nawk ding pha khan, iemani accidentally thil kha hung um thei an ta chu. Kha kha huna khan hi hi hydraulic-in automatic-a press an ta lei khan insuk pal kha um thei a na, chu chu vengna ding chun hi hi button hin hung sie an ta chu. Chu chu button chu entirna dingin a hung in close lai khan, iemani thil buoina a lo um a ni chun chu hi direct-in press ei ta. Chu zo automatic-in kha stop a hung um ta ding a ni chu, in close ta loin. Kha kha hi hi lai tak hi company khawma an hung siem thil ṭha deu pakhat emergency stop kha kha lai kha a hung ni a. Chun hi hi heater machine a hung ni nawk a, hi hi heater a ni a. Chu chu preform, ei preform nei hai kha hi lai hin ei inbuk an ta chu. Oh. Hi lai hin piece a zat char hi iengzam an buk thei ka hriet naw a, 100 piece vel chu an buk thei ring a um a. Chu chu 100 piece vel kha preform kha inbuk ei ta. Hi lai hin hi hi preform, hi preform a um a. Hi hi preform hi hi lai hin ei inbuk ding an ta chu hin. Hin an buk vawng thei a. Chu chu hi hi round-in a fe ding an ta chu. Round-in fe ngat a, chu chu hi tieng pang side-a hin a sunga hin halogen heater a um a. Light a um a. Chu chu light chun hi hi round-a a fe khan, hienga a fe khan, hi hi sunga hin hung um a ta. Chu chu hi hi tu hin chu a chang vawng an ta chu. A chang vawng a kha, a chang kha a sunga hin heater khan a hung em ta ding a nih. Hi hi hung em zawi a ta, hung innem a ta. Chu chu a hung innem lai tak khan la dawk ei ta, blowing machine-a khan insert thaw ngei ta. Chun blow chu zoa bottle-in a hung suok el ding an ta chu. Kha kha a hung ni a. Nisienlakhawm kha kha laia khan thaw ding tam tak a um a, a bottle a preform hi a dang dang a um leiin, khang ang a dang dang haia khan settings kha a dang dang a hung um nawk an ta chu. 1 liter settings kha a hran ning a ta, 500 ml settings kha a dang ning a ta, khang hai po po kha ei settings kha hi lai bawra hin settings kha ei siem vawng thei a ni chu. Ana chu hi hi settings hi inchuk a ngai a, ei thiem naw chun chu a bottle kha blowing kha a fuk thei naw ni chu. Complain hung um thei a. A chung tieng a fuk naw, a hnuoi tieng a fuk naw ti hai iengkim kha complain a um thei a, a ṭha naw kha um thei a. Kha kha voi khat ei hmu ta, settings a fuk naw chun chu hi hi waste a ni el. A ṭangkaina um ta naw a, chu chu lei chun hi lai settings kha a poimaw em em a ni ti kha ka zuk hril nuom bawk a. Chun chu el khela hi lai hi ei hmu angin hi hi stabilizer a ni a. Hi hi machine po po, a tula sawn, saw lai veranda a sawn compressor hai khawm a um a. Khang hai po po kha a control tu dingin hi lai hin stabilizer kan sie a. Chu stabilizer chun start, stop ti hai kha a um vawng a. Kha kha lei khan hi hi stabilizer khawm hi a len a. Hi a len em lei hin current khawm hi a fak rawn hle a ni ti kha an hriet thei bawk a nih. Chun a tul tieng saw va sawn compressor hai khawm a la um a. Ei en dim. Hi hi air compressor a na. Tuta ei machine hi ei hriet dan ding chun chu air le water kha a poimaw tak a ni a. Bottle ei blow ding khawma air kha a poimaw em em leiin hi hi air compressor hi lai hin ei sie a. Chu chun hi hi zoa hi hi a air compressor control tu ni dinga kan ring a na hi kan hriet chieng char naw deu a. Nisienlakhawm hi ngai sin a rengin thaw kawp vawng an ni a. Hi taka inthawk hin, hi hi compressor a inthawk hin pipe ei hmu angin khuva a sunga khan machine a khan a zu lut a. Taka inthawk khan, hi taka inthawkin air in sin kha hung thaw vawng an ta ti kha ei hriet kha nuom a um bawk a, ka zuk hril sa bawk ni raw se. Nang na sepna sawt a hi mana? Ka sepna hi a sawt naw a. Hi hi laia i startup kan thaw a inthawk khan hi lai hmuna hin kan um a. A tira chu i first time experience a ni lei khan eini khawma nei thiem bik naw a. Chulei chun company tienga inthawkin instructor kha an mi hung pek a. Instructor in hieng ang, hieng ang ding hi a nih, hi hi a function naw chun hieng hi a nih ti hai ang chi po po kha explanation kha a mi hung thaw pek a. Tu chen khawm hin instructor kha kan la nei a. Chu chu nakie pha chu mani khatin run thei dingin tun kan inbuotsai mek a nih. Ei le a bawl dan khenkhat hmu thuai na non lak thei diam? Coal industry hi a i hmu, bottle bawlna hmun i va etkhiak thei hei ding, hei dinga a neitu James Coal kha pa tak huai ma ma mai a, i district-a dinga bottle bawlna hmasa pen kha aman kha hi a hon polut a hi manin a kipak huai a. Bottle tui thawl ei ke le thei tui bawm ding chi te bang leng i dei le ama kianga chik lai peuha order thei gige di hi chi bang leng a hon gen a. Huai ziakin a hiai banga mahnia kito del le hiai bang bottle bawlna hoi tak hon pan khia Coal i phat ma ma, tuni program uh hi theng hun sak di kipak e.